Wala aming kapuslanan unsay tubag. Naay pulos. Wala among kangharian unsay tubag. Hari. Usay mo kanon ron. Unsay among kaunon ron na kanon among rasyon unsay tubag. Bulan. Gay. O bulan. Ano ba? Unsay kanon nato ron repolyo ng kapuslanan unsay Itaw ba? unsay tubag. Puslanan. Kapuslanan na idlot na tunong wala among kahimayaon unsay tubag. Hayaon. Hayaon ng unsay ikatubag among kapuslanan unsay tubag. Mapuslan. Mapuslan ng among himayaon himayaon na unsay tubag. Tubag. Katubangan sa among kahimayaon sa among balde among gisulod among dinuguan unsay tubag. Ilogon. Ilogon ng giihaw na baboy. Kanunoy. Giihaw Baboy sa kanunoy. Nga baboy. Ang ulo baboy. Ang lawas ilo. ang ulo baboy, ang lawas iro unsay ikatubag. Ireng. Iro. Ang iring, ang lawas sa iring unsay ikatubag. Lawas iro. Lawas sa iro walay among kapuslanan unsay ikatubag. Bukog na lang. Ang bukog na lang among kapuslanan among himayaon unsay ikatubag. Vera. Kalabira namang unsay kapuslanan among maantos matunong unsay ikatubag. Kamatayan. Kamatayan ng unsay kapuslanan among giharos ang dalan unsay ikatubag. Ipanpanan. Gipanpanan unsay ikatubag unsay among gipupo among chikos arong mataltag unsay ikatubag. Taga. La Wala. May kwarta. Ulit. Manguling na tag puros mga saging og puros mga bunga unsay ikatubag. Dahon. Dahon ng himayaon ng among kahimayaon unsay ikatubag. Hayaon na pud ka. Himayaon ng among unsay among mataltag among lubi unsay ikatubag. Nabukla na ka. Amen. Mana?